Paula fue el nombre que tuvo desde siempre. La llamaron así desde antes de vestir calcetines de bobos y aún antes de su deletreo infantil. Siempre la llamarían así. Lo conservaría hasta sus días últimos. También cuando su adelantado cuerpo de mujer lució omnipresente. Procedía de las fiestas de los ingenios azucareros de la costa norte, donde sus pezones rosados nos apuntaron como estrellas de neón desde el último tercio de su cuerpo de maniquí. Paula recuerda. Se estiraba telescópica en la oscuridad. Desnuda contemplaba el viajar lerdo de la luna frente a ese muelle, semejando una pelota playera, levitando espléndida en el cielo azul de febrero. Tiempos cuando la arena de la playa despertaba sembrada de raíces y troncos secos. Llegaban arrastrados y vaciados por la desembocadura de los ríos, frenados, restregados por la resaca, azotados una y otra vez para finalmente ser reclamados por las orillas. Aparecían tendidos como legión de guerreros vencidos o esfinges preguntonas mirando el reventar de las olas. Emergían también racimos de gramas formando círculos. Nos engañaban a la distancia, semejando bellos públicos de fabulosas mujeres escondidas en la arena húmeda. Los 15 años, film mudo, humedecidos, pantalones cortos, libertad resbalando por las canillas, escenarios de 1000 deseos en solitario y sueños vagabundos. Gaviotas pasean por el cuadro moldurado de su ventana, agita sus alas, hojas al viento. Ella cabecea sentada en su banqueta de madera, quiere soñar cualquier cosa mientras no sea de lo suyo. Se levanta, hace una pausa, observa su sombra, le imagina compañera, le empuja por los rincones de la casa, solo para cansarse, para liberarse por un rato de esas espinas persistentes que la mantienen en vilo, para llegar al sueño gris elefante, para apurar la llegada a su refugio, a su escondite, para que la luz no atestigüe más de su suerte. Años. Apasionada metamorfosis de niños a hombres. ¿Quién nos los añora? Abandonando el pellejo con golpes de rieles y vapores, ombligos expuestos e inciertos futuros en camino. Nacimos escuchando percusiones, soplidos, chirridos y golpes de pistones y bielas de acero. Sucedía en mañana y tarde, para despertar como a las 6
o para una despedida nostálgica al atardecer a la hora del té. Tiempo sabroso. Pero los trenes no surgieron para la poesía o para que cándidos viajeros emergieran sus cabezas por ventanas al llegar o partir de la estación. Nacieron por la revolución industrial en Europa. Este invento acompañó el entendimiento del tiempo, donde minutos y segundos contaban. Por lo menos lo habrían de ser para el hemisferio norte, no para tierras lejanas, ricas en burros y para viajes de a pie. Así pues, tomémonos el tiempo, regresemos a la velocidad de Eten, del último tercio del siglo XIX, organizándose en resolver el conjunto de muelle y ferrocarril y los vínculos para más de 60 ricas haciendas norteñas. Podría decirse, había una vez un muelle y un tren, pero no comienza así. De cómo el mar maneja el destino de las gentes, tienta la localización de puertos, siembra el nacimiento de poblaciones, comercios, noviazgos, matrimonios, alianzas, traiciones, crímenes inexplicables, descendencias, y todo lo demás puede girar alrededor de la elección de dónde los buques puedan anclar. En ese sentido, la configuración de las playas, las corrientes marinas, los ríos que arrastran arenas, perfilan el zócalo continental, resultan misteriosos filamentos que atrapan y producen historias. El muelle metálico del puerto de Eten nació el año 1874. Fue dibujado primero en papeles, huyendo mar adentro por más de 800 metros, como serpiente estirada. 2 pares de rieles anclaron firmemente sobre los durmientes de madera. Nacieron desde la estación, cruzando el recorte del cerro que tuvieron que ejecutar hasta el arranque y final del muelle. Surcaron por él durante décadas miles de viajes de carritos cargados de azúcar de los ingenios de Tumán y Pucallá y de otras mercaderías como arroz, tabaco, carbón vegetal y hasta ganado diverso hacia los barcos cargueros durante el auge de la exportación de azúcar. Muchos años más tarde, con la debacle de los ingenios, el tren y los carritos se transformaron en guarida de alimañas y de escorpiones negros. Pero esa es una historia aparte. Regresaremos al escenario donde mi recuerdo da sus primeros pasos. Comenzaré a escribir en otro momento la construcción del puerto y su muelle en piezas y cantidades, la agitación porteña de mediados del siglo XX.
Mientras Paula compartió la vida con sus padres, durmió sobre un colchón de plumas de ganso, sumergiéndose y abrazándose de un par de almohadas rellenas con el alma del mismo animal, ambas forradas de tela de lino con grecas en los bordes, con el registro de sus letras iniciales bordadas con seda, con ese estilo meloso y antiguo de volutas. En el techo de la habitación, una teatina extraía un pedazo de cielo y aire fresco para las noches de verano. En ese escenario, adornado con tiernas figuras de porcelana y enmarcados de flores en punto cruz, ella vivió. Paula todos los días enfrentaba sus tareas de colegiala, pero ¿a quién engañábamos? Ella no estudiaba los libros, los azotaba contra el piso y paredes, los sacudía como si odiarlos no fuera suficiente. Fueron momentos mágicos, cuando las hojas volaban por los aires, cuando historia y trigonometría terminaban durmiendo juntas en el piso. Paula y su libreta lloraban sin dolor. Ella aprendió a exprimir sus ojos como el cielo hace con las nubes en invierno. El verano de la graduación nos llegó con fenómeno del niño. Abundaron peces raros en los puestos del mercado. Escuelas de tiburones martillo chocaban sus trompas contra los postes de hierro del embarcadero. Como divertida analogía de borrachos cabeceando contra los postes de alumbrado de las calles del puerto. Ese año llovió y llovió. Nacieron vastas lagunas en el desierto. Los porteños terminaban festivos, empapados hasta los testículos. Aquellos días fueron los mejores carnavales en mi memoria, tal vez también los mejores para Paula. Viéndola correr por trochas, sus faldas rozando las cañas, espantando huerequeques, yo viéndola pletórica como un pájaro con sus alas extendidas, ascendiendo con los vientos venidos del mar. Sentí el azúcar de las cañas fluir dentro de mi boca, como jugo en las canaletas de trapiches. Cualquiera hubiera querido exprimirla, sosteniéndola en vilo, contenido el aliento. Cuando cierro los ojos, su figura se proyecta en mis sesos como película muda. Ella saltando, contagiada de las espumas del mar, en ese verano, con sus enaguas mojadas, recogidas hasta la cintura, mojadas igual que sus calzones en ese mágico vaivén de olas y cañaverales ardiendo, despidiéndose para convertirse en humo. En noches de luna llena, los muchachos ansiábamos verla brincar por la ventana de su cuarto, abrir las rejas de las jaulas adosadas a los muros externos, las que contenían una jauría de perros, y de un capítulo de Canto a la Libertad, verla abandonarse en una carrera
carrera sin fin. Paula se adueñó de unos perros galgos. Es que eran tan altos que sus cabezas alcanzaban la altura de las perillas de porcelana de las puertas de la casa. Los 6 fueron una camada de canes de sangre azul traídos de Panamá, destinados a algún rico comerciante, obsequiados erróneamente por un capitán del barco de bandera norteamericana. Él mismo los bajó para hacerles estirar sus patas, abandonándolos a no encontrarlos a la hora de su partida. El coronel los encontraría a los 6 al borde del malecón, comiendo de las manos de su hija. Consintió tenerlos en guardianía por 3 meses, hasta que se fueron lentamente convirtiendo en suyos, volviéndose tan porteños, mordiendo cuanto cangrejo apareciera moribundo en las orillas de la playa, remedando la vocación forense propia de gaviotas. El capitán nunca regresó por ellos. Ahora, en la distancia del tiempo, entiendo que todos terminamos perdiendo y soltando algo en nuestro recorrido. Amigos, familias, oportunidades, libros. Otros dejan galgos pura sangre, aun cuando sus lomos fuesen blancos y sus costados negros. Aunque los 6 nos parecieran escuálidas vacas cuando corrían al galope. No bien Paula les abría la reja, los 6 salían volando, perdiéndose entre las cañas. Fueron esas noches cuando los gatos aterrorizados se erizaban en plena fornicación. Cuando las gatas inconclusas terminaban entre los surcos, acunándose todas en coro, sembrando por los aires un lamento de infantes difuntos. Por su culpa no cerrábamos un solo ojo hasta el amanecer, pero igual la perdonábamos. Las últimas tardes que la vimos atrapada en el muelle, cuando el sol incendiaba el horizonte, Paula apoyaba sus codos sobre la baranda del embarcadero. Sus dedos ocultaban los labios carnosos pertenecientes a una mulata. Todos la veíamos con desenfado, como si se escondiera dentro de ella una guaripolera arrepentida. Nos contestaba a ratos con un mohín de gatita en celo, mostrándose con su ropa de baño de cuerpo entero, la que traducía respetuosa sus urgencias y lineales hendiduras. Las transparencias que nos regaló esa tela de algodón humedecida y la visión de sus nalgas firmes, todo fue perfecto. Derritiéndose sus cabellos sobre esas caderas de potra cerrera. Qué ganas teníamos de llevárnosla, no sé a dónde, aguantando la respiración y meterle los dientes, quedarnos como garrapatas prendidos de ella. Fueron esos cálidos días de playa, de fiestas patronales, de guirnaldas, de adornos y recortes multicolores de papel crepé, instaladas de
lado a lado en la columnata de maderos torneados de la portada de su casa. En las fotos de la memoria del colegio, siempre seguirá apareciendo a todo color, posando suelta de huesos, mirándonos eternamente desde aquel jardín, meneando sus caderas, metida dentro de la ermita de la Virgen. Ella y su impúdica faldita escocesa, con su basta enrollada trepando por ese par de muslos dorados kilométricos. Acompañaba su uniforme una blusa blanca de manga corta y bobos apretándola como cinchos de caballerizas. Al menor respiro, inflada de risa, ponía a brincar por los aires sus botones de carey. A la vista de sus compañeras, como soles recién nacidos, aparecían encendidas areolas que adornaban sus pezones, luciendo a la intemperie, orgullosa, su diploma de mujer. El colegio era el único lugar donde se la veía con medias cubanas y zapatos de charol. Una vez traspasada la reja de salida, zapatos y medias desaparecían violentamente como un disparo en el fondo de su bolsón de piel de carnero. El día que la fui a buscar, el sábado previo al Año Nuevo, grité su nombre: Paula, Paula, aquí estoy. Agité manos y brazos a la distancia, pero ella siguió inmutable, quieta como un monolito egipcio. No supo de nadie esa tarde. Su cuerpo espléndido apareció orientado hacia el mar. Me quedé fascinado mirándola a escondidas, verla tirada sobre una poltrona bajo el porche de la casa. Fue tentación inevitable para mí y fantasear fotogramas con ella. Se había despojado de su truza, exponiendo su pequeño ombligo al borde del crepúsculo. Nunca más el caer del sol fue un espectáculo astronómico así de formidable. Pubis lució floreado y sereno, como si le perteneciera a una escultura en mármol del Renacimiento. Esa tarde, Paula no se meció en los brazos de nadie. Apareció en una dimensión inaccesible para mí y para cualquiera, como los sesos de un loco. Pero aún así, no dejó de ser un momento extraordinario. Detrás de ella, como el soporte de una pintura, los muros amarillos del frontis de su casa enmarcaban la inolvidable desnudez de Paula. En ese cuadro congelado, cuando yo no esperaba más, sus turgentes senos brotaron de la blusa de seda. Esa deliciosa imagen me acompañó hasta el anochecer. Sus líneas perfectas se fueron desvaneciendo del panorama hasta convertirse finalmente en una mancha oscura perfilándose débilmente con los reflejos lejanos de las lámparas municipales. Paula fue para mí la primavera, admirándola recostada en ese escenario mágico.
Su quietud rotulaba el prefacio de los eventos que comenzarían a suceder y que en ese momento ninguno era capaz de entender. Era el futuro que se apresuraba a ciegas. Ahora en la distancia intento descubrir las conexiones de nuestras órbitas más allá del tiempo. En el horizonte, el sol dedicó sus últimos instantes sobre el extremo del muelle de madera y hierro.